Tērā, tērā, Māori mai, Pākehā mai, ko te reo Māori tonu te tāhuhu i whakakotahi ai ngā kapa katoa. Ā, i kōrero atu a Raniere Harrison ki ngā kaiwhakawā kia kite i pēhea te reka o ngā kai a te rangatira i te rangi nei. Kia tū māia, kia tū rangatira! Tēnei te reo o Tāmaki Ararau e pāoro nei. Kia tino eke ake te reo, te whaiwhai haere i te reo, ā, i roto i te ngākau me te hinengaro a ngā tamariki. Kei roto i te tutūnga mai o ngā puehu i ngā kapa haka o te puna tuatoru i te rā nei, e aro nui ana ngā kaiwhakawā ki te āhua o te reo Māori e whakamahingia ana ki tēnei whakataetae. Me pakari rātou i roto i ngā mahi haka, me pakari pea anō rātou i roto i te reo Māori me ngā tikanga. Koirā pea te tino matua o tēnei āhuatanga i tēnei rā. Kei te ngana tonu ngā kura tuarua o Tāmaki Ararau te whakapiki te kounga o te reo, ka tika. 15 katoa ngā kura i tū mai ki te whakapiki i te kounga o te reo, ā, ko Tāmaki Makaurau te rohe kapa haka kura tuarua nui rawa o te motu. Tērā anō rā ētahi e karanga ana kia whakamatua te reo, kia ngākaureka mai ai te hunga rangatahi ki tō rātou nei ārero tupuna. Ahakoa te whakatau, me pai te tiaki i ngā tikanga o te reo, ahakoa te aha. Ko ētahi kāre te whakaae mai, ko ētahi kei te tino tautoko mai, kei te kuhu mai nā te, nā māka mō te reo ki roto i te tōpūtanga o ngā mahi katoa, nō reira kei te pēnā hoki i Te Matatini katahi nō ka muti o Ōtautahi rā. Tēnā koutou! Tēnā koutou! Kia haere ngātahi te kounga o te haka me te kounga o te reo, arā tonu te āwangawanga. Mō te māka noa iho nei te take, kaua ko te ātaahua o te reo rangatira, Kei reira pea tētahi take e hoki mai ai ki a tātou ki te ngau i ō tātou tūara, ō tātou taringa. Me rata ki te reo ka piki ake ngā āhuatanga o roto i te haka. Kia rite anō ēnei ārero ki te moa, ka ngaro. Raniera Harrison, Te Karere. Ko te otinga tēnei o te rangi tuarua, te puna tuatoru, hei te ata ka tū ko te Kāreti o Tuakau te huaki i te puna tuarua o te whakataetae nei, ā, ka hoki mai a Te Karere me ngā pūrongo o te Polyfest 2015.